A yoa aet da zebriñ 'ba en ur restaurant brudet mat-kenañ. Ha bremañ an tad-kozh a zebre mat ha naon en doa. Hag ar wreg a felle d'o c'hontañ. Ar wreg a felle d'o c'hontañ hag neuze an itron a yoa bet e tigas ur pred dezho a lavaras dezho E c'hwi, mamm-gozh, ne gavoc'h ket mat ar pred 'ta ? O deo, deo, met ni 'ra gant memes den. An divorsiñ bremañ. Er c'houblad amañ ya dimezet abaoe ar pennad-mat a yoa. Da gomañsamant eo mat an traoù ganto 'vat. O va dousig, va chéri ha tout ar pezh a geroc'h 'vat. Met ar penn a goude n'en tra vat ebet ken. Tout an traoù a-dreuz. Setu bremañ on e choual ha gwellañ ma vo d'ober eo divorsiñ bremañ ma ris. Setu bremañ 'vat komañset da gontañ an traoù, just ha ma heller. Bon, da gentañ ar c'hontilli, al loaioù, hag ar fourchetezoù, allez, unan dide hag unan dime, unan dide hag unan dime. Goude eo deuet tro ar plajoù hag ar c'hastelorennoù. Unan dide hag unan dime atav. Ya met bremañ pa deuet ar poent da bartajiñ ar vugale, aze eo ar gudenn all, an umet 60. Setu bremañ kompren a reor partajiñ 60 etre daou, ben n'eo ket aes d'ober. Hein. Setu an avokad an avoue emañ o zro aze, e ben a lavaras da wreg, met perak neuze e c'hedoc'h ket ar bloavezh da zivorsiñ? Ha lavaret ho koaz neuze ober ar pevare bugel deoc'h. Gant ma vije 40 a bep tu, eh ben e vije aesoc'h ober ur partaj kwa. Oh la la, lavaras ar wreg, ma vije bet ranket kontañ war va goaz da gaout din an tri gentañ, eh ben ne vije bet hini bet james. Nann, unan eo, ober e blas a eo. Er gwaz amañ tammig oajet aze, ha eo aet ar sinema. Ha bremañ e puchet da gin an arc'hadurioù e turiad hag e skrabat. E amezok aze neuze avat ne c'helle ket heuliañ ar film hag a lavaras dezhañ me chom sioul un tammig, taol e plas petañ emaon. Ah, er bonbon karamel. Taol eus gizon ur kemeset rouge eus tal evit ar bonbon karamel. Oh nann, n'eo ket bannoù da Vongoen eo, met va den a zo chomet stag d'o c'houltan. Bon, bremañ, ya, oui,